Nabi Sulaiman nyo imbau, "Setan." Mandanga kecek Nabi Sulaiman tu, terbirit-birit setan. "A kaba, Tuanku? Kalian kan santiang manyilam, iyo. Pai ka lauik, iyo. Cari intan, cari berlian, cari ameh, tolong bangun istana untuak ambo." Ya kan? Siap. Cak nyo itu siap ko sajak dulu lai ko. Kini kan itu tu. Ya kan? Siap. Ini bapak-bapak. Ya kan? Nah. "Wa akharina muqarranina fil asfad." Ini lagi yang sangat mengagumkan. Setan nan palalok siang, nan pamaleh, ya kan? Itu nyo kabek di balakang dapua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Firdaus, sekaligus adalah Masjid SMK Telkom untuk salat berjamaah bagi murid-muridnya. Anak-anak kita bukan dididik untuk kemahiran dunia saja, tapi juga sangat-sangat diutamakan bagaimana dia bisa pulang ke kampungnya, ke akhirat nanti dengan husnul khatimah. Apa bedanya dengan orang su'ul khatimah? Orang husnul khatimah bisa terkenal dari dua tempat. Pertama, terkenal di dunia ini dan terkenal oleh malaikat di langit. Siapa contohnyo? Huwais Al-Qarni. Apa pengabdiannya Huwais Al-Qarni itu? Mandukuang amainyo, amaknyo dari nagarinyo Yaman, pai haji ka Makkah. Colah ibu pai ka Yaman bisuak, dukuang urang gaek sampai ka Makkah. Ya kan? Dia dikenal oleh malaikat di langit. Banyak orang dikenal di dunia ini, pangkatnya, reputasinya, nama baiknya, tapi malaikat ndak kenal dia di langit dengan orang itu. Karena apa? Karena ndak ada pengabdiannya kepada Allah. Nah. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, keberadaan masjid kita ini, kaum muslimin, adalah membentuk generasi yang beriman dan bertakwa di masa-masa yang akan datang. Amin. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Tapi nanti mati juo, caliaklah. Bara nan ka sehatnyo, mati. Ketua DPRD, mati. Jokowi, mati. Ya kan? Firman Pandu, mati. Ristawardi, mati. Ya kan? Jadi, ndak ada yang kekal di dunia ini, apalagi jabatan. Angok awak se ndak kekal di dunia. Ya kan? Apalagi, jadi jabatan itu amanah. Nah, nanti kito sampaian ka pemimpin-pemimpin awak nan mudo-mudo ko, mudah-mudahan. Nah, sarupo Nabi Yusuf nyo. Nabi Yusuf masuak pinjaro dulu, Pak. Lah kalua di pinjaro, jadi rajo. Yusuf nan kini banyak jadi rajo dulu, sudah tu baru masuak panjaro. Ah, di Riau ko lah bara ko nan sarupo itu. Ah, mudah-mudahan ndak ada ya generasi yang sekarang ini seperti itu lagi. Inyo mamimpin nagari ni penuh hikmah dan amanah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo ka tangga, raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Istiqamah dia membangun negerinya. Amin. Istiqamah dia menyayangi masyarakatnya, baik masyarakat yang di kampung maupun yang di rantau. Ya kan? Sekarang hanya bersilaturahmi kita di sini, Ketua DPRD datang, Pak Bupati datang. Mudah-mudahan membawa rahmat dan nikmat serta berkah, baik bagi orang Solok nan di perantauan maupun orang Solok nan di, cuma jan tinggaan kampuang. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Sakali-sakali pulang jo ka Solok tu, jan cobaluik masuak lukah di Riau ko. Ibu apak lai mancaliak baluik masuak lukah? Lai kalua jo sudah tu? Indak, Bapak. Bakalua lem ko bisa kalua. Ajan marantau sarupo itu. Nah. Kemudian yang kita hormati, Bapak Ketua Kerukunan Keluarga Sumatera Barat, beliau adalah Bapak Nehri Datuak Mangkuto Ameh. Kemudian yang kita hormati Ketua Kerukunan Keluarga Provinsi Riau, KKSB. Kemudian kita hormati, ah, iko kampuang ambo ko, IKLA, Ikatan Keluarga Luak Agam. Nah, Agam ko lai tahu ibu simbolnyo? Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek inyo maamalkan. Ah, itulah urang Agam. Ya kan? Ah, kalau urang Tanah Data, ya kan? Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Alah nyo ambiak bendera urang Tanah Data ko dek Golkar. Iko antah kader Golkar jo ko nan kuniang-kuniang ko antah, ndak jaleh dek ambo. Kemudian juga hadir pada hari ini yang kita hormati, Ketua IKA Nagari 74 nagari se-Kabupaten Solok. Hadir hari ini. Antah nama urangnyo ndak jaleh dek ambo. Antah basurek se sabanyak ko antahlah. Kan? Ah, kemudian bapak-bapak juga tadi sudah saya saksikan sendiri. Kami tadi meninjau ke kantor Pak Ketua. Beliau dari Forum Pembauran Kebangsaan. Anggota 80 paguyuban dan etnis. Jadi, ada beliau dari Sekjen PT, Persatuan Islam Tionghoa. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Amin. Dan seluruh pembauran forum, apa namanya, paguyuban dari kebangsaannya, kuko ndak bacaliak suku ko doh. Setiap provinsi, kabupaten, sampai kecamatan. Ah, kita semuanya di bawah panji-panji tauhid, bendera Islam, maka di sini ndak dikaji siapa orangnya. Sama-sama hamba Allah dan akan kembali kepada jalan Allah. Kemudian juga kita hormati Bapak Arisal Nurdin, Danau Pandeka. Ambo, Pak, iyo hebat Solok ko. Dahulu nan tahu ambo, danau di ateh, danau di bawah. Nyo bao lo ambo dek urang ka Danau Talang, kiro ado danau ciek lai. Danau Talang. Ah, di sana ada villa indah. Di sanalah saya dulu bertemu dengan Bapak Bupati ini, yang ketika itu beliau wakil bupati. Nan takana na di ambo, ambo doakan Bapak Wakil Bupati jadi bupati. Kiro makbul doa tu. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan beliau memegang amanah agar kota Kabupaten Solok semakin baik masa yang akan datang. Juga hadir Waka Bidang Adat Seni dan Budaya PKKS Riau. Diucapkan selamat, mudah-mudahan semua kita diselamatkan Allah. Kemudian khusus lai, nan jo bahaso Minang. Ambo hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Baitulah beliau yang disebut niniak mamak, yang ada duit dari kaumnya, boleh niniak mamak itu dipilih menjadi datuak atau pangulu. Nah, tapi nan tak bapitih, ndak baa, ndak datuak doh. Alah nah awak jadi datuak, pi panjuai tanah ka Cino tu ndak ado gunonyo tu doh. Itu datuak galadi namonyo. Ini bapak-bapak itu. Iya kan? Jadi datuak tu mambela anak kamanakan. Sifatnyo istiqamah. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di rampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Itulah sifat dari pangulu. Pangulu pangka jo ulu. Maka yang akan dipegang oleh anak kamanakan adolah ulu ladiang, bukan mato ladiang. Saya doakan niniak mamak selalu istiqamah. Yang kita hormati segalo urang siak, alim ulama yang berasal dari Solok, kebetulan diberikan oleh Allah kesempatan hidup di Riau ini. Jadi suluahlah awak tatap walaupun di rantau, Pak. Ka suluah tarang di dunia, bendangnyo pandai sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Selalu hendaknya para ulama kita ini putus bersambung. Artinya apa? Ada anak-anak kita yang sekolah di pesantren, mendalami ilmu agama, akhirnya beliau menjadi ulama. Itu terpulang kepada kita orang tua. Maukah kita ulama ini tetap semakin banyak memberikan bimbingan kepada umat, atau ulama ini punah? Ya kan? Kalau ulama punah, Pak, itu awak kahilangan suluah. Ya. Juga kita hormati beliau yang baru datang dari Ketua Ikrar Rumah Gadang. Urang Agam patuiklah sirah bajunyo. Ya. Ya, sabanta ko ambo sabuikan. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukumnyo indak makan bandiang. Kalau pai, Pak, ka Lubuak Basuang, tibo di Simpang Tugu tu, itu gambarnyo gambar harimau. Itulah urang Agam. Jadi, nan baduo ko harimau Agam. Tapi ndak manangkok doh. Alhamdulillah. Nan katigonyo ambo. Mudah-mudahan nyo agiah lo ambo baju sirah tu, ciek. Ya, yang kita hormati Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Tahu diereng dengan gendeng, sarato rantiang ka mancucuak jo dahan nan ka maempok. Baliau adolah urang nan santiang mamasak. Basantiangnyo Bundo Kanduang ko mamasak. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuruti, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan jo raso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat walafiat. Amin, ya rabbal alamin. Sabalun kito bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan takambang. Alah ka tangah kue sabalun kito assalamualaikum tadi. Abarah hebatnyo bundo kanduang. Tapi nan nyo suruah maedangan tadi anak bujangnyo. Karano bundo kanduang ko lah banyak nan sakik lutuik. Ni bapak-bapak. Dilah layua. Ha, jolong se ambo assalamualaikum, barunyo lah maunjua mandanga kaji. Ha, tu. Tu tandonyo lutuiknyo lah layua. Mudah-mudahan sehat wal afiat. Ya. Kini dek lah ado jamba di tangah, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Tangga tampek. Mudah-mudahan masuak sarugo ibu nan manyadioan kue jo aia ko, amin. Jadi, kalau kita lihat dari judul pengajian kita pada siang ini, intinya silaturahim. Nah, kenapa silaturahim ini sangat dikuatkan? Dan ayat yang dibaca anak cucu saya tadi itu, ya kan? Apa bunyi ayat itu? "Wa'tasimu bihablillah jami'a." Berpegang teguhlah kamu sekalian dengan tali agama Allah. Artinya apa? Siapa yang berpegang teguh itu? Siapapun kita yang hidup berdampingan, bertetangga, ndak dicari, ndak dilihat dari mana asal tinggalnya. Ah, kita bersama-sama bahu-membahu. Dan itu diisyaratkan ketika kita salat berjamaah, Pak. Sebelum salat dimulai, imam tu kan maliek ka balakang, caliak saf. Ah, katonyo, "Rapatkan saf dan lurus." Kenapa saf dirapatkan? Karena orang Islam itu disuruh hidup bahu-membahu, bantu-membantu. Ndak ado barek nan tak ringan, ndak ado kusuik nan tak salasai, ndak ado jauah nan tak dakek, kalau kito pasamoan. Iyo apo ndak? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Dek dipasamoan dek urang asiang, Pak, abih ameh di Irian tu. Ha, ini, Pak. Itu kalau nyo basamo-samo manggorogoti nagari awak. Iyo apo ndak? Ha, ini, Pak. Bialah karajo urang tu batil, tapi nyo terorganisir. Ha. Ya kan? Barasilnyo. Ya, jadi berjamaah itu keberuntungan, apalagi dalam taat kepada Allah. Apa peringatan Allah di ujung ayat itu? "Wala tafarraqu." Pak Bupati dari Partai Gerindra, Pak Ketua DPRD dari PAN. Partai PAN tu Partai Amanat Nasional, tapi beliau maartian tadi Partai Anak Nagari. Ambo ndak mau lupo nan dikecek urang tu, Pak. Jadi Apak jan sembarang mangecek dakek ambo. Walaupun ambo lah gaek, Pak. Nah, setelah kita terpilih, lah duduk kito di suatu lembaga, itu kito ndak kepunyaan partai lai, walaupun ambo ndak urang politik. Pak John Pandu, beliau tu bukan orang Gerindra lagi, tapi Bupati Kabupaten Solok, apa saja nama partai orang Solok itu. Jadi, beko kalau Gerindra minta bantu dipamurah, tibo di PAN dipabarek, ndak baitu doh. Ya kan? Nah, nyo ado. Ado sarupo itu, Pak. Ha, ya kan? Ha, itu. Ndak ada. Sama saja lagi, dia rakyat kita. Bu, ma nan tinggi, bupati jo wakil bupati? Tinggi bupati. Rakyat jo wakil rakyat? Hah? Ah, tu nanyo. Jadi, mangko bisa tapiliah jadi ketua DPR ko, dek dipiliah rakyat. Nah, jan urang nan mamiliah ko samo jo manulak oto rusak, lah iduik masin awak lari se lai. Ya kan? Ha, jan. Ha, kan? Ya kan? Ah, ini para jamaah. Ya kan? Ah, ini, ya kan? Iko nan ka diingekan ka anak-anak ambo ko. Sia nan ka ditiru jadi pamimpin ko, Pak Ustaz? Duo sajo. Sababnyo nabi iyo, rajo iyo. Sia tu? Eh, tigo. Nabi iyo, rajo iyo. Pertama Nabi Daud, kedua Nabi Sulaiman, ketiga Nabi Yusuf. Itulah nabi yang merangkap jadi raja. Nah, kini ciek-ciek kito masuak lo. Mudah-mudahan anak kito ko bajalan luruih, bakato bana, jadi pamimpin. Ya kan? Sabab pamimpin ko kalau dapek jatuah, Pak, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Nah. Iya kan? Antah iyo awak ijazah palsu, antah indak, nyo goreang dek urang sampai kini. Itu nyo. Itu dek lah jatuah. Kalau bakuasonyo, itu nyo tangkok-i urang ko sado mah, Pak. Itu nyo. Jadi, kekuasaan tu, kaum muslimin, kito pagunoan ka nan baiak, supayo reputasi awak di akhir jabatan itu dicintoi urang. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, lah itu. Nah. Bu, ibu alah pai umrah? Kalau alun, pai jo ambo bisuak Desember. Tanggal 6 jo PT Berkah. Iko kantuanyo siko. Iya kan? Siko kantuanyo. Nah, kito anuan lu. Dalam umrah tu ado tawaf, ado sa'i. Kalau sa'i di ma dimulai? Di Bukik Safa, barakhir di Marwah. Kalau tawaf, dimulai di Hijir Aswad, diakhiri di Hijir Aswad. Apa maksudnya itu? Kalau sacaro rutinitas, Pak, bantuak main-main ibadah haji tu. Baputa-puta sabalik batu itam tu, ah. Dari Hijir Aswad sampai tujuah kali baranti di Hijir Aswad. Tapi cobalah maknai. Kamu berasal dari Allah, nanti akan kembali kepada Allah. Seluruh fasilitas yang disediakan Allah, yang kamu pakai, itu akan ditanya nanti di akhirat. Nah, di nagari, Pak, lah banyak lo wali nagari nan masuak pinjaro, Pak. Nyo pakai dana 2 miliar tu untuak bini je lai. Ya. Ini bapak-bapak. Iya kan? Lah banyak. Ha. Andaikan tidak minta ampun ka Allah, bia tahukum awak di dunia, nanti akan disidang di akhirat. Kelihaian kita terlepas dari jerat hukum di dunia, jangan disangka akan terlepas pula di akhirat. Sabab nan mancatat malaikatnyo banyak. Kalau penduduk dunia kini, Bu, 7 miliar, malaikat Mungkar Nangkir tu masiang-masiang awak duo. A, bara malaikat tu banyaknyo? 14 miliar. Iya kan? Ndak ka ado nyo lupo tu, bangko ndak lupo. Nyo ndak lalok, bangko ndak lalok, nyo ndak punyo nafsu. Iya kan? Aka-akailah di dunia ko supayo awak lapeh dijerat hukum. Di akhirat babayia utang nanti, ka Sijunjuang ratok tibo sinan. Bangko Sijunjuang ukuranyo, Pak. Sabalun ado kandaraan tu, Sijunjuang tu jauah nah dari Padang. Ha, tu Sijunjuang. Sijunjuang ratok. Iya kan? Jadi Nabi Sulaiman, ya, ko anak-anak ambo nan mudo, kok jadi bupati lo di Riau, nanti jadi wali kota, ah, simaklah kaji ko. Nabi Sulaiman tu, Pak, ayahnyo Nabi Daud. Iya kan? Nyo badunsanak sambilan. Tapi Nabi Sulaiman ko, kama ayahnyo ka pai, awak pai cek yah. Nyo taruih ikuik jo ayahnyo. Nah, kecek urang tuo di kampuang ambo di Baso, kalau anak suko ikuik jo induaknyo, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah suok. Ado pusa-pusa siko, ah. Kalau nyo suko ikuik jo ayahnyo, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah kida. Kalau inyo gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Sia contohnyo, Ustaz? Ambo. Ambo ado pusa-pusa ambo di paruik, Pak. Iyo gadang salero ambo, iyo. Jolong se talatak limau manih, sudah mamakan. Karano limau manih tu ubek suaro, sasuai na untuak penceramah. Lah abih duo dek ambo. Ibu-ibu nan bali limau tu, alhamdulillah, ambo doaan masuak sarugo, amin. Artinyo, jadi suatu kali Nabi Sulaiman ko ikuik jo ayahnyo, ayahnyo ko dimintak dek pengadilan menyaksikan keputusan terakhir urang bapakaro. Jadi, ado kabau mamakan padi urang. Padi ko alun baisi dalam lepak, alun baparuik lai. Dimakan dek kabau. Lah sakian kali sidang, diputuskanlah hukum ko, untuak pangganti padi ko, diagiahan kabau ko ka urang punyo padi. Nabi Sulaiman umua 8 taun dulu, Pak. Nyo baitu se mancaliak. "Baa tu, Tuanku Rajo?" "Iyolah, kalau kalah kaputusan hakim ketua co itu, ambo maikuik se," kecek Nabi Daud. Urang punyo kabau gadang, ndak baa dinyo doh, Pak, karano nan mamutuih pakaro ko nabi. Urang punyo padi gadang atinyo, dapek gantinyo kabau, padahal padi ko bisa dirawat lai. Nah, Nabi Sulaiman nyo baituan tangannyo. "Yah, buliah ndak ambo mausul?" "Walaupun ambo ketek baru, buliah." Itulah hebatnyo Nabi Daud tu. Keputusan ayah jo Pak Hakim sabanta ko, tu samo jo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu doh lai, jalai dagiangnyo ka dimakan. Bab itu, ambo lah batanyo ka apak nan punyo kabau ko, kabaunyo sadang hamil. Diagiahan se ka urang punyo padi. Padi ko bisa jo dirawat lai, bisa jo babuah lai. Rugi urang punyo kabau. Jadi, manuruik ambo, diagiahan samantaro induak kabau ko ka urang punyo kabau, lah lahia anaknyo, lah carai manyusu. Induaknyo dibaliakan ka urang punyo, anaknyo pangganti padi. Itu manuruik ambo nan tapek. Kalau salah ambo, Pak, lakaklah ambo jo kabek pinggang. Kalau apak Nabi Daud tu, apak elo anak tu, kalau apak bituan talingonyo. Di muko forum resmi, raso ka turun wibawa awak di anak ketek ko, tapi Nabi Daud begitu. Ko anak ko pintar macam. Di kalau ado anak, Pak, suko mambantah, Pak, itu tando cadiaknyo tu. Tapi kalau manakua se nyo tu ndak lamo mati mudo anak Pak tu. Ndak basamangat. Ya kan? Ya kan? Alun tantu anak pambantah tu kaum muslimin palawan. Karano kincia-kincianyo jalan. Iya kan? Dituruik alah pandapek Nabi Sulaiman tadi. Gadang ati urang punyo kabau baliak. Urang punyo padi gadang lo atinyo. Meletakkan sesuatu di tempatnya, itulah salah satu contoh keadilan yang diputuihkan dek manusia. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin, Nabi Daud ko lah gaek. Lah mulai tanago kurang. Katonyo ka pambesar karajaan, "Ya ayyuhal mala'." Oi pambesar karajaan, rasonyo bukik lah tinggi, lurah lah dalam di ambo, nasi dingin lah baambuih. Kan banyak urang kalau lah sasak angok, Pak, nasi dingin nyo ambuih yo. Jadi baa, Tuanku Rajo? Nanti akan kita pilih menjadi raja. Raja ini kan turun-temurun, Pak. Iya kan? Samo jo rajo Arab Saudi kan turun-temurun tu. Ndak dipilih urang tu. Rajo tu se anak baranak jadi rajo taruih. Iya kan? Anak ambo salapan, piliahlah Sulaiman. Walaupun umuanyo ketek, tapi nyo pintar. Lah ganok umua Nabi Sulaiman ko 20. Inyo lah tapiliah jadi rajo, ayahnyo mundur. Barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan dakek. Nah, ini yang kita simak lagi. Ini yang saya ceritakan ini Al-Quran, Pak. Ndak cerito Magek Manandin ko doh. Iya kan? Magek Manandin tu ndak bisa dipicayoi cerito tu, Pak. Di kuliknyo se bunyi ceritonyo. Sawah urang nan ambo bandakan, sawah ambo batanah liek, kaba urang nan ambo kabakan, tapi mato ambo ndak maliek. Ha. Lai bisa dipertanggungjawabkan tu? Tapi kalau Al-Quran, di surat yang kedua saja diberikan stressing oleh Allah. Apa kata Allah? "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil mut." Ini kitab Al-Quran, kalau engkau memang beriman kepada Saya, jangan ragu. Ini adalah petunjuk bagi orang takwa. Jadi, kalau ado jo awak urang Islam ko ragu jo Al-Quran, barati alun sampurno Islam awak lah tu dah. Sakarek ula, sakarek baluik tu. Ndak percaya. Iya kan? Nah. Ketika Nabi Sulaiman sudah terpilih jadi raja tu, manganyo, ambo banyak mancaliak kini, Pak, urang tapiliah ko nyo sujuik syukur. Nyo kecekan nikmat tapiliah jadi pamimpin tu. Itu amanat mah, Pak, barek. Nan ka manuntuik nanti sakabupaten Solok urang. Lai tadanga dek Pak Bupati tu. Ha, tu nyo. Nyo kan? Kalau presiden satu negara, itu urang nan ka manuntuik awak. Kalau awak salah kebijakan, ya kan? Ini bapak-bapak. Jadi harus berhati-hati. A doa Nabi Sulaiman ndak sujuik syukurnyo, nyo manangih. Qala rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Ambo ndak mintak jadi rajo ko, tatapi ambo nan tapiliah. Ya kan? Wahabli mulka, berilah saya kekuasaan, kerajaan, la yambaghi li ahadim min ba'di, yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya. Tapi doanyo ndak tangguang di balakang itu doh, Pak. Ampunkan ambo, ya Allah, tapi ambo mohon, agiahlah ambo kerajaan, kekayaan nan ndak bisa ditandiangi urang sampai hari kiamat. Jadi, sia se nan kayo, Pak, jadi rajo, ya kan? Ndak bisa manandiangi Nabi Sulaiman, kekuasaan jo kekayaannyo. A tu, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Al-Quran, surat Sad ayat 36 sampai selesai. Liek beko surek Sad. Kama ka pai Nabi Sulaiman tu, Pak, nyo ndak mambuek SPJ tu. SPJ tu kan manambah biaya negara jo tu. Ajuanyo pai, nyo bisa maimbau angin. Angin siko lah, tolong tabangan ambo ka Palestina, tolong tabangan ambo ka Yaman. Lai paralu SPJ? Indak. Ha. Ado lo rajo, Pak, SPJ ko nyo tambah hari nyo mangicuah. Nyo pai 3 hari, nyo buek tujuah. Itu jadi tunggu aua dalam paruik tu mah. Ni, ibu dan bapak-bapak tu. Ya kan? Ha, tu. Ayo. Pasti ado nan tajadi, urangnyo ndak disabuik doh. Sabab nan tatangkok model iko lah banyak. Manga negara, Pak. Iya kan? Perusahaan se ado nan model itu. Iya kan? Perusahaan. Ah, tu bapak-bapak. Iya kan? Jadi sangat berhati-hatilah jadi raja ini. Nan paliang ketek rajo di nagari awak ko sia ko? Urutan katujuahnyo, takoklah sia ko? RT. Nyo digaji tu sakali sabulan sajuta, sakali 3 bulan. Ini bapak-bapak, ibu. Iya kan? Harus amanah dia memegang jabatan. Kok indak nyo karate di malaikat nanti. Iya. Jadi angin nyo kendalian dek Nabi Sulaiman untuak kendaraan. Jadi ndak ado pesawat khususnyo angin dah. Ndak paralu BBM, ndak ado training pilot, ndak ado sekolah pilot. Baa caronyo duduak tu, ah, ndak lo tahu ambo, ndak nampak dek ambo. Cuma Al-Quran mambaritoan baitu. Al-Quran ndak mungkin untuak mambangun istana, baa caronyo dinyo. Ha. Iya kan? Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Setan-setan nyo imbau, eh, setan. Beda lo jo Nabi Adam, Nabi Sulaiman ko, Pak. Kalau Nabi Adam pernah buluih dek, Nabi Sulaiman nyo imbau, setan. Ha. Mandanga kecek Nabi Sulaiman tu, terbirit-birit setan. "A kaba, Tuanku? Kalian kan santiang manyilam, iyo. Pai ka lauik, yo. Cari intan, cari berlian, cari ameh, tolong bangun istana untuak ambo." Ya kan? Siap. Cak nyo itu siap ko sajak dulu lai ko. Kini kan itu tu. Ya kan? Siap. Nah. Ini bapak-bapak. Ya kan? Nah. "Wa akharina muqarranina fil asfad." Ini lagi yang sangat mengagumkan. Setan nan palalok siang, nan pamaleh, ya kan? Itu nyo kabek di balakang dapua. Atau Nabi Sulaiman tu. Nyo balanggu tu. Ha, sanang kalian sidang. Ndak baubah parangai kalian, ndak dilapehan. Nah, kalau rajo kini lai ado nan pandai mangabek setan. Rajo dikabek setan nan banyak, Pak. Nah. Jadi, apak-apak jan dipadia istri manganggur, disita lo beko. Ini kaum muslimin nan terhormat. Nah. Bu, lai ndak takantuak? Taruih. Kini, itu keistimewaan Nabi Sulaiman dalam surek Sad. Kito liek lo lai dalam surek An-Namal, surek Samuik. Beliau sangat disiplin, Pak. Kebijakan beliau bisa mengumpulkan tentara yang direkrut dengan berbeda bangsa. Kalau rajo-rajo kan merekrut tentara ko dari urang sado kan, polisi dari urang, Satpol PP dari urang, Angkatan Laut dari urang, sadonyo lah. Nabi Sulaiman ndak. "Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal ins wat tair." Dikumpuakan dek Nabi Sulaiman bangsa jin, bangsa manusia, bangsa burung untuk menjadi pasukannya. Pangkat tertinggi kalau angkatan udara kan marsikal. Atu buruang, Pak, kapalonyo. Nan bapangkek marsikal tu. Nan bapangkek laksamana itu jin. Angkatan laut, ya. Nan jadi angkatan darat manusia. Yang sangat mengherankan kita, ya kan, fahum yuzaun. Walaupun berbeda jenis bangsa, tapi bisa disatukan. Ndak pernah bentrok. Adi awak urang sasadonyo, Pak, bacakak lah polisi jo tantara. Yo ado tadanga? Ado. Aba mangko bisa Nabi Sulaiman sarupo itu, Pak. Awak ko samo jo urang gubalo, Pak. Kalau pandai urang gubalo, Pak, kambiang di kandangan jo harimau bakawannyo, Pak. Kan ndak masuak aka tu. Sabananyo harimau tu lamak ndak dinyo dagiang kambiang? Manih dinyo tu mah, Pak. Tapi dek urang gubalo pandai, ndak nyo tangkok kambiang tu di harimau tu. Ini walaupun cerita Al-Quran, kita manusia ndak akan mampu seperti Nabi Sulaiman, tapi mendengar cerita ini, kita ngeri kalau berkhianat kepada rakyat. Ngeri kita, pertanggungjawabannya berat di akhirat nanti. Berat sekali. Jadi hati-hatilah siapa yang jadi raja. Ya kan? Sajak dari RT sampai RW, lurah sampai presiden. Berhati-hatilah. Ya kan? Nah. Suatu kali, baliau malatih tantaranyo babarih. Sipatu, sipatu basi. Ruponyo rute nan ka dilalui, samuik satingga sinan. Triliunan semut tinggal di sana. Mendengar telapak sepatu tentara Nabi Sulaiman, kalualah Rajo Samuik ko, naiaknyo ka ateh mimbarnyo, bapidatonyo. Hatta idza atau ala wadin naml, qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yasy'urun. Oi kawan-kawan ambo samuik nan banyak, jauahlah manyuruak ka dalam tanah, agak 3 meter, agak 4 meter. Sulaiman ka mambawo tantaranyo babarih ka sarang awak ko. Biasonyo urang gadang ko nyo lanyau je nan ketek je. Ka sia awak ka manuntuik, badan awak ketek, rancak awak mandok ka dalam tanah dulu je. Ha, tu keceknyo. Iya kan? Rupo Nabi Sulaiman ko diagiah mukjizat dek Allah, Pak. Mangarati sagalo bahaso. Bahaso binatang, bahaso buayo, bahaso samuik, bahaso buruang. Tu ko Nabi Sulaiman tu ndak ado mamaliaro murai batu, Pak. Murai batu ko kan nyinyia dalam sangka ko. Ah, urang nan punyo buruang gadang atinyo mah. Mau na buruang dek ko babunyi taruih sajo bitunyo. Padohal buruang tu mampacaruik inyo tu mah. Ang kuruang di dalam ko, bini den tingga di lua. Ko waang dibuekan rumah rancak, istana gagah, dikuruang siang di dalam, ndak buliah ang kalua. Bapanganang je. Nan ka mati tagang je lah ang capek je. Jadi kalau ado, Pak, manguruang-nguruang buruang ko, lapeh lah sudah. Sumpah ya, Pak. Ya kan? Buruang tu, bapak-bapak, diciptakan untuk lapeh, kecuali merpati jo ayam. Itu apak usia nyo pulang jo liak tu. Pulang. Di Australia, Pak, urang manangkok-nangkok buruang ko dipenjaroan 30 tahun. Apo do urang Australia tu ndak keturunan Nabi Sulaiman gitu? Jadi mandanga kecek samuik ko, apo ko berang Nabi Sulaiman kanai sindia sarupo itu? Ndak, Pak. Fatabassama dhahikan, menangis dia, tersenyum, menangis. Maka dia tersenyum lalu menangis. Qala, "Rabbi auzi'ni." Mungkin semenjak kakek saya Nabi Adam, saya yang Engkau beri nikmat bisa mengerti bahasa binatang, ya Allah. Berilah saya kesempatan mensyukuri nikmat Engkau ini, dan beri saya kesempatan beramal saleh yang Engkau redai. Kumpulkan aku di akhirat nanti jo urang-urang taat, ya Allah, dan masukkanlah ambo ke dalam rahmat Engkau. Tu doanyo, Pak. Kalau Sulaiman nan kini tu hanyo siram samuik ko jo minyak tanah mah. Awak ketek muncuang gata lo bagai cek. Tapi Nabi Sulaiman ndak mau. Nyo suruah tantaranyo mainda lalu. Iya kan? Eh, mainda awak lalu lai. Iko sarang samuik. Kok dipijak sabanyo, Tuanku Rajo. Samuik ko penyubur tanah. Apapun makhluk yang diciptakan Allah pasti ada hikmahnya. Jangan kita menganiaya makhluk lain. Dia diciptakan oleh Allah. Allah yang paling tahu apa gunanya. Ya kan? Ha. Mainda Nabi Sulaiman ka sinan, jo tantaranyo. Babarapo hari sudah itu, nyo apel pagi. Seluruh pasukan sudah berbaris. Ciek datang, ndak datang, namonyo burung hudhud. Itu dari angkatan udara. Ah, kecek Nabi Sulaiman, "La u'azzibannahu, la aral hudhuda." Tidak terlihat kepala angkatan udara ini. Dia ndak disiplin sebagai kepala, nanti akan saya azab dia. Sudah urang pacara baru tibo buruang hudhud ko. Indak lo babaju dinas doh. Babaju kaus bantuak urang sudah senam. Iya kan? Nyo imbau dek Nabi Sulaiman. "Hud, siko." "Ah, kaba Tuanku, lai sehat sajo?" Iya kan? Nyo ndak ado bantuak takuik doh. "Engkau bagaimana jadi kepala ini?" Nyo lipek tangannyo di buruang hudhud, sayok. "Sebagai kepala tertinggi, panglima angkatan udara, engkau harus hadir rapat. Engkau ndak datang, ini image yang tidak baik untuk bawahan kita." Ya kan? Ah, sudah tu nyo kalua dari salek sayoknyo surek mutasi. "Tuanku, Tuanku manusia, ambo manusia. Manusia ko sifatnyo nan tak bisa ilang, walaupun utaknyo jenius, palupo je. Jenius lah utak manusia tu, Tuanku, nyo ado jo lupo je. Tuanku nan lupo, ndak ambo nan salah doh je. Ah, lupo ambo. Tapi ambo lah dipindahan ka kapalo intel. Jadi ambo ndak wajib upacara. Dan ambo ndak wajib babaju dinas, parcuma ambo jadi intel kalau baju dinas juo, ceh. Jadi tuangku nan lupo. Tapi di ambo ndak baa doh, ceh. Bia tuangku ariak nan ambo, ceh. Ambo yo bawahan mah, ceh. Ha. Iya kan? Baa Nabi Sulaiman katiko, lansuang baliau minta maaf. Ado bupati, bapak-bapak kaum muslimin, lah minta maaf urang ndak amuahnyo. Ini kaum muslimin. Tapi bati pilo dah. Ndak lamo ko raso lah dah. Ini kaum muslimin. Amuah maaf anak. Dinyo sanang ka badanga, jo wali nagari cakak nyo. Ya Allah, ya Tuhan kaum muslimin. Kan? Nah. Itulah ndak tahu ambo di ma, lupo ambo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kito taruih sajo carito Nabi Sulaiman tadi lah, yo. Ya kan? Nah. Jadi engkau ka ma sabananyo? Nah, iyo mangko ndak hadir. Ambo ndak lo main-main doh, Tuanku. Ambo tabang ka nagari Saba. Negeri Saba itu, Tuanku, negeri yang subur. PAD-nya tinggi, rakyatnya makmur. Rajonyo padusinyo, Tuanku. Yang sangat mengagumkan saya, raja perempuan itu sangat cantik, Tuanku, ceh. Ba mangko bitu kecek buruang hud-hud, Nabi Sulaiman ko bujang baru. Kok lai ka basalero keceknyo. Kan? Ya, gagah. Iya kan? Ah, kecek Nabi Sulaiman, di kampuang awak ko ndak tapiliah urang rancak. Manga ka nagari urang nan diselidiki. Ha. Kecek Nabi Sulaiman, ini istimewa, Tuanku. Jan dipotong carito ambo dulu, cek. Rajo ko ciek salahnyo nyo, Tuanku. Ah, nyo manyambah matoari, cek. Kalau dapat kita ajak dia masuk Islam, kecek buruang hud-hud ko. Ah, tu iko laporan engkau tu. Tapi ambo ragu jo engkau baru. Ah, nan Tuanku ragu angkau ambo. Lah bara lamonyo ambo karajo, cek. Kalau ambo ndak disiplin tu ndak sampai ambo jadi marsikal ko ndak, cek. Iya kan? Akhirnyo ambo buek surek dulu, bao surek ko ka sinan. Iya kan? Latakan di ateh meja kerjanyo. Jan babaliak pulang sabalun nampaknyo mambaco. Iya kan? Ah, ditulihlah surek dek Nabi Sulaiman. Dilatakan dek buruang hud-hud di ateh meja Ratu Bulkis tu. Ya kan? Inyo ka istirahat siang, nampaknyo surek ko nyo baco. Sudah baco surek tu, Pak, sabanta mukonyo pucek, sabanta merah, sabanta pucek, sabanta merah. Ndak jadi nyo lalok doh, ndak sanang ati, turun ka bawah. Nyo kumpuan pembesar kerajaan. Iya kan? Nah, dari ketua Bamus sampai RT, RW, sagalonyo lah, pejabat-pejabat tu nyo kumpuan. Ah, katonyo, "Ya ayyuhal mala, wahai pembesar kerajaan yang membantu kelancaran proses-proses di negara kita ini. Inni ulqiya ilayya kitabun karim. Saya mendapat surat yang sangat mulia ini." Dari sia? Kecek pembesar-pembesar ko. "Innahu min Sulaiman," dari Raja Sulaiman Palestina. "Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surat itu dimulai dengan bismillah. Ah, istimewanyo tu, Tuanku. Lah salamo ko ambo jadi ratu, banyak ambo dapek surek, ciek ko surek nan dimulai jo bismillah. Jadi baa, Tuanku? Ambo yakin Sulaiman ko ndak sakadar rajo, tapi nyo nabi. Isi sureknyo, Tuanku, nyo suruah kito masuak Islam, kalau indak nyo parangi, cek. Tabudua samangaik tantara Ratu Bulkis, Pak. Nyo lah kerajaan yang kuat. Iya kan? Apa katanya? Ulu ba'sin. Logistik kita penuh, makanan kita banyak, peluru kita lengkap, amunisi cukup. Kita punya kedaulatan sendiri. Kenapa kita akan dipaksa oleh negara lain? Kita perangi dia aja. Kalau rajo, bapak-bapak capek lo emosi, Pak. Tu iyo sakeceknyo. Tapi Ratu Bulkis tu itu sakeceknyo. Lah dapek dinyo aka beko tumbuah pikiran, ambo suko parang kalau lai manang. Tapi kalau kalah, caliak Saddam Hussein. Iya kan? Ha, itu Saddam Hussein tu lah contohnyo dek awak, ya. Nan sabalun itu kan ndak tantu dek awak. Iya kan? Dia digantung, hasil negaranya dikuras. Itu yang akan terjadi kalau awak kalah parang. Jadi, baa, pailah kalian ka sinan dulu. Nan laki-laki pakai pakaian padusi, nan padusi pakai pakaian laki-laki. Kalau takok dinyo nama nan padusi, nama nan laki-laki, ayo nabinyo mah. Tu bao ameh agak sakilo je. Untuak a tu, Angku? Agiahan ka inyo sabagai hadiah. Kalau nyo tarimo ameh ko, barati nyo ndak nabi tu doh. Bab itu, nabi ndak amuah disogok doh. Jadi, kini sogok manyogok ko baa mangko jalan, Pak. Ndak sorang jo nan nabi lai, bia bupati, bia gubernur, anggota DPR. Ndak ado lai, Pak. Ya. Bisa sajo disogok sado, Pak. Batamu encek mato nan itam tu di tangah tu. Tu. Karano nyo ndak nabi. Iya kan? Ha. Kalau ndak nyo tarimo sogok, iya kan? Barati nyo nabi. Ah, pailah kalian. Pailah urang ko. Nan laki-laki pakaian padusi, nan padusi pakaian laki-laki, iya kan? Jarak 100 meter sajo baru lah nyo takok dek Nabi Sulaiman. "Selamat datang di Palestina. Kalau mata saya ndak salah lihat, Anda yang berpakaian perempuan ini laki-laki, kan? Nan pakaian laki-laki ko padusi, kan?" Atu mangko taraja dek padusi sampai kini basarah lepis. Bacabiak lo lutuiknyo tu. Tu baju kaus, baju kaus sampik, salendang balilian di lihia arek-arek, tu abuak basirahan bantuak bulu simpai. Ha, ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, ya kan? Tuanku, inni mursilatun bihadiyah. Raso basalam bajawek tangan, ka ganti siriah nan sacabiak, sarato pinang nan sagatok. Inni mursilatum bihadiyah. Tarimolah hadiah dari rajo kami ko, ah. Ya kan? Alah tak salah sinan lu ka dalam lah, lu minum awak. Baru masuak se urang utusan tu ka dalam istana Nabi Sulaiman, Pak. Baitu sadonyo. Samo jo ayam gadang masuak surau, ndak pandai bakukuak. Karena istananya dari intan berlian. Ndak ada mereka melihat istana seindah itu. Ya kan? Ah, kato Nabi Sulaiman, "Atumiddunani bimalin?" Lai pantas jo ambo, ambo ndak sombong ko doh, ah. Manuruik apak-apak nan datang kamari, ambo batarimo kasih bakunjuang ka karajaan ambo. Lai pantas jo ambo manarimo ameh sakilo ko, nan diagiahkan Allah ka ambo, jauah labiah baiak dari nan diagiahan ka rajo tuan. Ambo yakin rajo tuan kayo. Tapi nan diagiahan ka ambo ndak manga-manga lah. Jadi, kalau ambo tarimo jo iko, barati ambo lobo, tamak. Kini kalian tuan-tuan jan tasingguang, ambo ganti ameh nan sakilo ko jo 100 kilo. Baolah ka nagari Sabak, bagi-bagi ka urang miskin di sinan. Nah. Iya kan? Jan ka cukong-cukong diagiahan. Ini bapak-bapak. Ah, nyo baolah ameh ka sinan tu, barakali lipek. Jolong tibo sinan, ah, kato Ratu Bulkis, "Baa, gagal tuanku, gagal baa. Takok se kami dinyo nama nan padusi, nan nama laki-laki je. Ameh baa? Ameh nyo tambah nan lai tuanku je. Lah barek kami pulang, wah. Anyo suruah bagi ka urang miskin. Ayo jalan nan mana tu, bagi ka urang miskin." Nah. Iya kan? Nah. Jadi, pegawai Nabi Sulaiman tu, Pak, iyo jaleh dinyo nama warga miskin. Nah. Di Padang, Pak, ado nan dapek bareh miskin ko, ndak raskin doh, raskai. Ya kan? Bareh untuak urang kayo. HP-nyo iPhone, nyo bagalang ameh, nyo malamar lo jadi urang miskin. Ya kan? Ini bapak-bapak. Urang awak ko banyak pangicuah, Pak. Pangicuah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Jadi, bana rancak, Tuanku. Kalau dilawan nyo parang, kalah awak. Nyo pasti dibantu dek Allah. Sabab nyo, nah, jadi baa, bialah ambo pai ka sinan. Ambo nan manyasian jo mato ambo lai, cek. Tadanga Ratu Bulkis nan rancak ko ka datang ka Palestina, iblis datang ka Nabi Sulaiman sakali. Ikolah iblis yang berhasil memperdaya Nabi Sulaiman. Jadi, Pak, curito ko, nan namonyo kito manusia, bialah nabi, ado jo buluih dek iblis. Apolai kito ndak nabi doh, kan? Ha. Ah, kato iblis, "Sulaiman, iyo, Bulkis ka bakunjuang kamari. Ndak tangguang rancaknyo doh, Sulaiman. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, pipinyo pauah dilayang, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang." Ah, pingguanyo ndak buliah dikecek. Tapi engkau jan kanai ati ka inyo ndak, cek. Baa lo ambo diagak-agakan, cek Nabi Sulaiman ka iblis ko. Ambo prihatin ibo jo engkau, Sulaiman. Si Bulkis tu rancak, tapi dari pao sampai ka mato kaki, babulu sarupo gorila, cek. Baa engkau ka mambawa baralek tu, cek, urang babulu tu, cek. Iyo tapangaruah lah Nabi Sulaiman, Pak. Nyo imbau tukang. "Pak tukang, siko lah," cek. "Ah, kaba? Apak bisa ndak mambuek jalan Ratu Bulkis ka kamari beko? Buek jalan nampaknyo bantuak aia gadang, tapi dari kaco," cek. "Siap, Pak." Ah, rupo tukang ko santiang lo. Nyo buek dek tukang ko jalan bantuak aia mailia gadang. Lai agak duo dapo lah. Ya kan? Sabananyo itu kaco. Lah tibo Ratu Bulkis sinan, ka masuak jalan tu, nyo elo roknyo kateh, sampai ka lutuik. Nampaklah batihnyo dek Nabi Sulaiman. Iyolah paduto gadang nan ibilih ko lai. Sarancak ko kaki paja, nyo kecekan babulu, cek. Iyolah takicuah jo dek. Ah, itulah manusia, Pak. Bisa dikecoh iblis. Ya kan? Tu mangko bahati-hati, Pak. Ha. Ah, kato Nabi Sulaiman, "Ratu, turunkanlah kain itu. Itu bukan air, tapi kaca." Merah muko Ratu Bulkis ko, nan batihnyo lah tacaliak dek Nabi Sulaiman. Baitu sajo kecek Nabi Sulaiman, caliak, ah. Yo kakinyo tu rancak mah. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ado curitonyo nan tatingga saketek. Lai ndak ba ambo sambuang? Jadi, sabalun Ratu Bulkis ko tibo, ado jin ifrit, supayo yakin bana nyo engkau nabi, ambo aliah istananyo kamari yo, kecek jin ifrit tu. Ini cerita luar biasa ini, Pak, tapi Al-Quran yang menceritakan. Iya kan? Istana rajo ka dialiah dari Saba ka Palestina. Ndak mungkin tu kan? Bara engkau nyo lamo maaliah, cek. Nyo ka tibo lai, cek. Sabalun engkau tagak dari duduak, cek. Ha. Ambo jamin istana tu tibo. Manunjuak lo manusia nan diberi ilmu dek Allah. Ambo capek dari tu lai. Bara, sabalun mato tuanku mangarijok. Ha, sabalun tu, ah. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman, lah tibo istana tu sinan. Dengan takdir Ratu Bulkis tibo. Nampak istana sinan. Nyo batanyo Nabi Sulaiman, "Hakaza arshuki? Apokoh engkau istana engkau?" cek. "Ka'annahu huwa." Bantuaknyo iyo, cek. Cubo caliak ka dalam, kironyo iyo. Bagaimana dia saat itu? Langsung dia tertungkur. "Rabbi inni zalamtu nafsi." Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko, ya Allah. Ambo padusi, banyak urang mangecek padusi ko lamah, tapi Engkau takdirkan aku manjadi ratu, Dan dengan takdir engkau jua, saya berhasil menjadi ratu. Ini sudah periode yang kedua. Mudah-mudahan Pak Pandu dapek lo nan kaduo. Ya kan? Ha, tu. Tapi ambo lah maniayo diri ambo, ya Allah, ambo manyambah matoari salamo ko. Wa aslamtu ma'a Sulaiman, ambo ka masuak Islam samo jo Sulaiman, cek. Lansuang nyo basyahadat. Lai bapaso tu? Indak. Itu dapek hidayah dengan apa? Ya, dengan jalur-jalur yang seperti itu. Lah masuak Islam nyo, buruang hud-hud tibo sinan sakali. Nyo lansuang babisiak ka talingo Nabi Sulaiman. "Kan iyo rancak nyo," cek. Kecek Nabi Sulaiman, "Iyo, ado kanai ati ka nyo," cek. Kalau kanai ati, lamar se lah, beko dak ulu-ulu urang, cek. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman jo bahaso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Minang. Baa bahaso Minangnyo? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, panai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. O intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Ya. Itu pantunannyo sindiran tu, Bu. Pi mandalam tu. Nan ameh lancuang lai tahu, Ibu? Lah salamo ko makai ameh ndak tahu dah. Nan imitasi tu ah. Atau ameh lancuang namonyo tu. 2 ari dipakai kanai paluah nyo itam. Anyo ibaraik-an dirinyo dek Nabi Sulaiman ameh lancuang. Oh, intan pudi ameh nan elok, intan pudi ameh nan elok tu sia? Ratu Bulkis. Baolah tompang badan ambo, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai. Jadi babini tu pati untuak salamonyo, jan nak barancana nan kaduo lo. Tadinyo carito di kantua, itu carito sajo. Ni bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Ambo ndak ambo komentari tadi doh, kini se ambo baco baliak. Kan? Ini. Kalau lai mampu ndak, ah. Nan bedo sacaro finansial awak ndak mampu. Dicubo jo bini duo. Ado pantunnyo tu, Ustaz? Ado. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di Pondok Tingga. Jan cubo lah. Bu, dilatakan ibu lah Ratu Bulkis. Ya kan? Rajo Sulaiman nabi, rajo kayo, rajo kayo nabi. Tu ndak ka mungkin nyo bakianat ka bininyo tu doh. Ndak ka ado nabi bakianat ka bininyo doh. Rajo kayo nabi tu nyo lamar ibu jadi istrinyo, ibu tulak. Ibu tulak. Ditulak, ditarimo? Indak, dilatakan ibu Ratu Bulkis dulu. Ya kan, ko contoh. Ibu tarimo ndak? Ah, itunyo. Kalau ditulak, itu tu mutahan cindua durian, Wan. Nyo baleh pantun ko dek Ratu Bulkis. Nyo baleh jo baso Sabak, ndak dapek lo di den. Kan? Kito pindahan ka baso Minang. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana Sulaiman manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Sulaiman, hatiku dalam hatimu. Basobok ka lorok. Baitu barang tu, ah. Ha. Nyo nan payah bercinta ko itu, ah. Ndak nyo respon dek nan sabalah. Iya kan? Ah. Manikahlah Rabi Sulaiman jo Ratu Bulkis. Apa yang terjadi setelah itu, Pak Bupati? Tanpa dipaksa, rakyat Saba yang menyembah matahari tadi, semuanya masuk, karena kebijakan yang baik dari seorang pemimpin. Saya doakan Ananda menjadi pemimpin, menjadi pemimpin yang baik, agar rakyat mencintai kita. Amin. Nan mada-mada jadi patuah. Itulah jo aia mato ambo mangecek, ya kan? Semoga Allah mengabulkan ini. Amin. Bu, lai namo jo ibu ditambah? Di den ndak talok lai. Ndak ado mangaji nan sapanjang ko biaso ko. Iko lah panjang bana. Pi ado nan tacicia ciek. Jadi di tampek ibu tingga di bumi Lancang Kuniang ko, memang banyak travel umrah ko. Tapi iko lah travel umrah, ujan indak, patuih indak, guruah indak, mangaji ambo kamari sakali sajo batamu jo ambo. "Buya, Buya, kami bao bisuak jo Pak Abbas ko pai umrah," cek. "Pitih ambo ndak ado." "Indak, kami mambao," cek. Ah, jadi kami kaum muslimin dapek anggota kehormatan ko dari PT Berkah. Jadi, barangkeknyo nanti 6, ado urang di dalam bahasonyo di TV, ko kan ndak bahaso Indonesia nan asli ko. Berangkat bareng. Aratinyo basamo. Kalau ingin berangkat bareng dengan Ustadz Ristawardi, segeralah mendaftar. Nanti dibaginyo brosur tu. Bara dalam 12 hari tu ongkosnyo. Nan ingin ambo informasikan, dek ambo lah mangecek jo, hotel dakek dari musajik Madinah Makkah, makan lah lamak. Itu bapak-bapak ibu. Sasuai jo salero, ya kan? Mudah-mudahan ambo doaan, ya Allah, banyak sajolah urang Solok nan di Riau ko dapek pitih, ya Allah. Bagabuangnyo jo travel Berkah Utama, ya Allah. Nyo ustad ko duo lo kini mah, Ustad Kondang je, Ustad Kandang je. Bapak, nampaknyo nan lah dikenal urang malalui TV ko, ado urang manyabuik ustad viral, ado ustad kondang. Ambo dulu dek sekolah ambo randah, Pak. Sekolah tangguang, ilimu kurang. Banyak istilah asiang ko ndak dapek dek ambo, sekolah randah. Ndak pernah kuliah. Ah, kecek urang RRI ka ambo, kutiko kaji ambo ko direkam urang. "Buya viral, Buya," cek. Ah, kecek ambo, "Ndak ado laki-laki pakai spiral tu," cek. "Indak spiral doh, Buya," cek. Ai, apo itu kapandian ambo, ah? Karano memang ndak sekolah tinggi. Cuma nyo agiah kalabiahan dek Allah, bisa bacaramah di muko apak-apak wak. Iya kan? Kalau apak caliak sajo, ambo duduak samo jo apak, ndak tantu doh kok batanyo ka apak sadang duduak tu, ndak dapek. Tapi kalau lah angek masin tu samo jo oto solar, hanyo kalua sajo lah tu mah. Iya kan? Ah, nan apak kecek nan tadi di kantua, ndak ado lupo ambo ciek. Ini, kan? Ado lupo. Bisa lo jadi bahan di tampek lain tu. Pak, kalau ado Ustadz Ristawardi mambaco nan salah sajak tadi, maafkan yo, Pak. Sabab ndak tantu lah doh, Pak. Ambo mohon ka apak-apak, ibu-ibu, lai amuah ambo buliah mintak tolong. Mandoa se. Doanyo apo, Ustaz? Ya Allah, sehatkan Ustaz Ristawardi tu, ya Allah. Dapek jo nyo mamanuahi undangan urang mangaji. Alah tu. Sabab ado nan agak jauah tampek mangaji nan kami turuik. Babarapo nan ari nan lalu lah Zoom. Wirid dari jauah se malalui HP ko, ah. Di ma tu, Pak Ustaz? Di Japang. Urang Minang nan tingga di Japang. Dalam waktu dekat, Pak Ustaz, kami undang Pak Ustaz ka Japang. Untuak di imigrasi se, itu ambo lah baraja bahaso Japang. Kan sanang lo atinyo tu. Nah, bisuak nyo tanyo awak dek urang imigrasi tu, "Apak urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu." "Hai." Nyo hai. Ah, tu nyo tanyo namo lai jo bahaso Inggris, ya kan? "What's your name?" ceh. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick," ceh. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek, ah. Disabuik se gala lamo lo. Ya kan? Nak mudah, ya kan? Doa se ambo sehat ya, Bu. Mudah-mudahan kalau ado karambia, ado katapang. Kalau dipanggia ambo di warga Solok ko baliak, insya Allah ambo datang. Kalau kita masih sehat wal afiat. Ya. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang ini kami berkumpul di rumah masjid yang suci ini, ya Allah, dalam rangka mempertautkan kasih sayang, membina ukhuwah Islamiyah, meningkatkan persaudaraan, membangun jembatan hati di antara kami, untuk menyelesaikan tugas-tugas kami yang terbengkalai di dunia ini. Untuk itu, jadikanlah kami semuanya orang yang suka berjamaah dalam kebaikan, saling menolong dalam kebenaran, dan jauh menjauhi segala larangan. Ya Allah, kuatkanlah iman kami. Bantulah kami melawan bisikan iblis dan setan, ya Allah. Tanpa bantuan Engkau yang Maha Kuasa, kami tidak berdaya, ya Allah. Andaikan masa lalu dalam kehidupan kami telah terlanjur kami berbuat dosa dan kesalahan, ampunkan kami, ya Allah. Baik dosa yang terselubung di hati kami, mau dosa yang kami perlihatkan secara lahir di tengah masyarakat. Ampunkan semuanya, ya Allah. Tukarlah keburukan kami dengan kebaikan. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik kami sajak setetes mani sampai sebongkah darah dan berubah menjadi sebuah daging yang Engkau beri roh. Lantas kami lahir ke dunia ndak tahu apa-apa. Berkah kasih sayang Engkau melalui orang tua kami, kami ada yang menjadi gubernur, kami ada yang menjadi bupati, kami berguna masyarakat banyak. Sedangkan saat seperti itu, ada ibu kami telah meninggal, ya Allah. Kami tidak bisa memberikan materi kepada beliau karena beliau telah mendahului kami. Andaikan ada yang seperti ini di antara kami, ya Allah, sampaikanlah doa kami ini untuk beliau dan bangunkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berilah beliau kesehatan yang prima untuk menambah ibadah dan amal saleh beliau. Ya Allah, kami juga diberi keturunan, anak dan cucu. Jadikanlah anak cucu kami yang laki-laki menjadi anak yang saleh, yang perempuan menjadi anak salehah, yang berhasil guna dan berdaya guna untuk bangsa, agama, dan negara kami. Jadikanlah pemimpin kami seluruh Indonesia ini pemimpin yang baik, ya Allah. Andaikan beliau tergelincir, tunjuki kembali ke jalan yang lurus, ya Allah, agar bangsa kami yang besar ini dapat lebih maju dari tahun-tahun yang berlalu. Jauhkanlah di tengah kami pemimpin yang zalim. Dekatkanlah dengan kami pemimpin yang adil, ya Allah. Tunjuki hati beliau menempuh jalan yang benar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.